datang ajal kita. Habis usia umur kita. Pada makom kita telah duduk. Pada makom Aryan, Pada makom ketelanjangan. Tidak ada lagi kemelekatan kita yang merasa wujud dan bersifat di situ. Datang ajal kita di situ. Maka ketika itulah sebenarnya bapak ibu tidak lagi membawa diri bapak ibu karena di bapak ibu tidak ada yang ada hanya diri Allah inilah yang dimaksud datang menghadap Allah membawa diri Allah inilah makna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sesungguhnya asal kita itu adalah Allah maka pulang dan kembalinya tetap jadi Allah asal kita ini adalah Tuhan kembalinya tetap jadi Tuhan Tapi kenapa Bapak Ibu kita semua kadang kala ragu nggak percaya Bapak Ibu ketika dikatakan bahwa diri Bapak Ibu bagian daripada diri Tuhan masa iya? Tak yakin ya Bapak Ibu ketika dikatakan bahwa dirinya itu bagian daripada diri Tuhan tak yakin dia masa iya katanya takut gampang dia. Tapi kalau dikatakan diri dia itu bagian daripada monyet amarah pula dia. Kan teori Darwin mengatakan asal manusia itu dari monyet. Dibilang dari monyet marah dia dikatakan asalnya Tuhan. Tidak yakin dan percaya, masa iya hanya? Padahal Allah katakan apa? Wajah alulahu min di juzaan. Bahwa sesungguhnya dirimu itu adalah bahagian daripada diriku, kata Allah. Kalaulah diri kita ini bahagian daripada diri Tuhan, bahagian daripada diri Tuhan itu tiada lain adalah diri Allah itu Bapak Ibu. Kalaulah kita buat perumpamaan Bapak Ibu, kita buat namanya kias, Ustaz minta maaf sama Bapak Ibu ini karena Allah itu kan tak boleh dikias-kiaskan. Karena Allah itu laisa kamis Tapi kenapa menghantarkan rahasia dirinya mesti berkias? Dengan kiaslah kita mampu memahami dan merasakan bagaimana sebenarnya memahami yang sebenar itu. Kalaulah dikiaskan Allah itu adalah lautan Bapak Ibu. Maka kita ini adalah satu tetes daripada lautan itu. itu artinya kalau Allah itu adalah lautan maka kita ini satu tetes dari lautan itu kita ini benar-benar bagian daripada diri Tuhan itu ini yang kita pegang dengan iman yang isbatul yakin jangan Bapak Ibu bimbang dan ragu bahwa Allah itu memang benar-benar Ahad esah tunggal dan tiada berbilang enggak ada diri yang lain selain pada dirinya Siapa yang ragu, siapa yang bimbang bahwa Allah itu yang wujud nyata pada dirinya, bahwa dirinya bukanlah dirinya. Akan tetapi dirinya wujud nyatanya diri Allah. Tak yakin dia akan hal itu, maka matinya nanti mati dalam keadaan kafir. Wa mayor tadi minkum andini payamut kafir. Siapa yang bimbang dan ragu-ragu, tidak yakin dan tidak percaya dia bahwa aku inilah dirinya, dirinya itu adalah bentuk lain daripada rupa diriku. Kalaulah dirinya bentuk lain daripada rupa diriku, itu artinya dirinya itulah nyatanya aku. Ditolaknya keyakinan itu, ditolaknya kebenaran itu, aku yang wujud nyata pada dirinya. Lalu dia mati dalam keraguan itu, mati dia pada saat menolak akan aku yang nyata pada dirinya. Itulah yang katakan namanya mati kafir. Ula ikan lazi nakafaru bi ayati robihi walikoihi fahabitat akmaluhum fala nuki lahu yau malkiyamatil wasna. Orang yang kafir, orang yang menolak akan kehadiran Allah yang wujud dan nyata pada alamnya sempurna pada dirinya, tidak yakin dia berjumpa dengan Robnya dalam satu wujud, satu rahasia pada dirinya. Fahabitat akmaluhum kata Allah. Maka amal yang dia kerjakan sepanjang hidupnya itulah amal yang hampa dan sia-sia. Maka nanti di akhirat kata Allah, maka tidak ada satu pun amal yang bisa dihisap dan diperhitungkan Allah kembali. Apa sebabnya amalnya tidak diperhitungkan Allah? Karena dirinya itu telah menyandingkan dengan dirinya Allah. Bahkan dia tidak yakin bahwa Allah itu adalah dirinya dan dirinya itu nyatanya diri Allah itu. Maka disinilah Allah katakan kepada mereka, Innamal Sesungguhnya orang-orang yang musrik, itu adalah najis kata Tuhan. Najisnya itu Bapak Ibu, bukan najis ringan. Ya. Bukan najis mutawasito. Tapi najis mughalazuh, najis yang berat. Najis yang berat itu najis apa Bapak Ibu? Itu adalah najis babi dan anjing itu muka langsung itu. Makanya Bapak Ibu, ketika seorang ulama kasab Syekh Junaid Bapak Ibu berjalan dia di padang pasir lalu berpapasan dengan seekor anjing. Pada saat dia akan berpapasan dengan seekor anjing Bapak Ibu Lalu disinsingkannya bajunya, diangkatnya gamisnya, dikiaknya roknya bapak ibu boleh tahu dikiak nah, diangkatnya di sing-singnya kenapa diangkatnya gamisnya sarungnya karena dia khawatir jangan-jangan gamis itu nanti dijilat oleh seekor anjing itu pada saat dia mengangkat gamisnya bapak ibu karena dia khawatir kena najis mukhalasa akan dijilat oleh seekor anjing atas izin Allah bapak ibu Maka anjing pun ngomong dengan dirinya. Wahai Seh Junaid, kenapa engkau angkat sarungmu? Kenapa engkau sensingkan gamismu? Apakah engkau khawatir bajumu, gamismu itu kena najis daripada diri aku ini? Kalaulah kamu khawatir gamismu itu kena najis daripada badan aku ini, itu masih bisa dibersihkan. Dituju, dicuci tujuh kali dengan air salah satunya dicampur dengan tanah. Tapi apabila engkau angkat gamismu itu, karena kamu merasa lebih mulia daripada aku, ingat wahai Syekh Junaid, najis yang ada di dalam hatimu itu tidak akan pernah bisa dibersihkan dengan tujuh lautan dan tujuh samudera. Najis yang ada di dalam hatinya itu walaupun dicuci dibersihkan dengan tujuh lautan dengan tujuh samudra tidak pernah bisa bersih begitulah sebenarnya apa yang disampaikan oleh seekor anjing kepada sejunan itu aku ini menjadi seekor anjing ini merupakan ketetapan pilihan yang terbaik yang Allah berikan kepada diriku dan aku tidak pernah protes apa yang Allah takdirkan kepada diriku, aku tetap menerimanya dengan selalu baik kepada Allah. Tapi kamu kenapa merasa kamu lebih baik daripada aku? Padahal yang menciptakan dirimu, yang menjadikan diriku juga asalnya adalah sama. Kita ini adalah min nafsi wahidah. Adalah diri yang satu. Mana yang dikatakan diri yang satu itu Bapak Ibu? Nah, kalau dipahami secara bahasa syariat Bapak Ibu, ya. Diri yang satu itu adalah Adam. Adam itu yang dikatakan waidah diri yang satu dari Adam terzahilah namanya Hawa. Dari Hawa dan Adam terzahilah kita. Maka diri yang satu secara makna syariat itu adalah Adam. Dari Adam muncullah Hawa di situ. Namun makna hakikatnya Bapak Ibu, Min nafsi wahida itu bukanlah Adam. Min nafsi wahida itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad itulah sebenarnya yang dikatakan diri yang satu. Dialah awal mula penciptaan yang Allah jadikan itu. Maka ketika itulah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ditanya oleh sahabatnya, mata nabiyan ya Rasulullah. Kapan engkau menjadi nabi ya Rasulullah? Apa kata beliau? Kuntu nabiat wa adam bainahru wal jasad. Aku ini sudah menjadi nabi padahal Adam baru dalam proses Bapak Ibu. Adam baru antara ruh dengan jasad. Aku sudah lebih dahulu menjadi nabi. Ini dari sisi rohania. Makanya dikatakan oleh Rasul kepada kita ini Jalani ja Fatihan wa khatiman Allah jadikan diriku ini sebagai pembuka Dan sebagai penutup Itu maknanya apa? Allah jadikan dirinya sebagai pembuka Bahwa adanya alam Terjadinya segala sesuatu itu Itu karena Nur Muhammad Nur Muhammad itulah awal penciptaan Nur Muhammad itulah awal kejadian Laulaka laulaka ya Muhammad Makhalaku aflak kalau bukan karena engkau, Muhammad tidak akan menciptakan alam semesta ini. Rupanya, Nur Muhammad itu yang katakan, minnapsi nafsi Wahidah, bapak ibu yang hadir ini adalah Nur Muhammad, segala yang wujud ini adalah Nur Muhammad." Begitulah sebenarnya seekor anjing mampu membukakan tabir rahasia dirinya. Ketika itulah, saya juga tersentak malu, bapak ibu, karena diajari oleh seekor anjing. Pada saat itulah, Sejunet itu minta maaf Bapak Ibu kepada seekor anjing tadi. Atas sangka batinnya kepada seekor anjing itu. Lalu Sejunet mengajaklah anjing tadi untuk mengikuti dirinya melaksanakan perjalanan musafir dan dakwah Bapak Ibu. Apa kata seekor anjing tadi? Wahai Sejunet, pertemuan kita cukup di sini saja. Engkau lanjutkan perjalanan engkau, dan aku juga lanjutkan perjalanan aku. Sebab, kalau aku ikut engkau, wahai sejumat, nanti namamu akan tercoreng. Kamu nanti akan dihina oleh jamaamu. Makom dan derajatmu itu akan turun dan jatuh, sedangkan aku dilempar nanti oleh jamaamu. Daripada aku dilempar oleh jamaamu, dan kamu dihina, nantinya biarlah kita. Jalan masing-masing, saya melanjutkan perjalanan saya dan kamu lanjutkan perjalanan kamu. Ini Bapak itu yang kita mesti pahami. Makanya orang yang tidak mengenal Allah, itulah sebenarnya orang yang najis itu. Najisnya itu disebabkan dia sudah menyandingkan dirinya dengan Tuhannya. Padahal Allah itu tidak ada pembandingnya. Kalau Allah tidak ada pembandingnya, maka jangan dibanding-bandingkan Allah dengan sesuatu yang tidak pernah ada. Makanya kata Nabi, Allah batil. Apa-apa selain Allah, hakikatnya tidak ada. Walaupun alam ini zahirnya ada, sebenarnya zahirnya alam ini hakikatnya tidak pernah ada. Karena segala yang ada, segala yang wujud, berasal daripada tiada dan yang tiada itulah wujud yang sebenar ada dan wujud yang sebenar ada itu itu adalah Allah Azza wa Jalla. Kalau Bapak Ibu pahami secara rasio Bapak Ibu, apa yang Ustaz sampaikan, tentu rasio Bapak Ibu akan menolaknya. Tak mungkinlah Ustaz yang ada ini berasal daripada tiada. Yang masuk akal itu yang ada ini berasal daripada yang ada. Yang ada ini berasal dari yang ada. Tak mungkin yang ada ini berasal daripada tiada sudut pandang saja yang membedakan Bapak Ibu satu dari sudut pandang syariat satu lagi dari sudut pandang hakikat dari sudut pandang syariat bahwa segala yang ada ini tetap berasal daripada yang ada yang ada itu secara mutlak adalah Allah pandangan hakikat menjelaskan bahwa segala yang ada ini berasal daripada tiada Jangan titik di situ. Dan yang tiada itulah wujud yang sebenar ada. Wujud yang sebenar ada itu adalah Allah Azza wa Jalla. Lihat Bapak Ibu. Nih, tangan Ustaz. nih nol, kosong. Dari nol, dari kosong ini muncul dia. Angka satu. Walaupun muncul angka satu. Adanya angka satu ini hakikatnya dia tidak ada. Kalau angka satu ini hakikatnya tidak ada, yang sebenar ada yang mana? Yang sebenar ada itu yang kosong itu. Dari kosong inilah munculnya yang satu itu. Begitulah kita memahaminya. Kadang kita tidak mampu memandang yang kosong, makanya kita tertipu memandang itu dan rupa. Ketika kita memandang angka satu, angka dua, tiga, empat sampai sembilan, tak mampu kita memandang yang sembilan itu asalnya di kosong yang 8 itu asalnya daripada kosong. Sebenarnya angka 9, 8, 7, 6, sampai 1, itulah nyatanya rupa wujud diri yang kosong itu yang sesungguhnya. Yang zahir ini, inilah kenyataan diri yang batin. Yang wujud apapun bentuk dan rupanya, inilah kenyataan diri yang batin. Makanya dikatakan, dia batin jangan dibilang tidak ada. Dia batin jangan dibilang tiada Akan tetapi batinnya itu wujud nyata dan terang Bapak Ibu Satu contoh Ustaz sampaikan kepada Bapak Ibu Apakah mik ini wujud Bapak Ibu? Nyata? Terang? Jelas? Berarti kalau dia nyata, wujud, terang, dan jelas Nampak atau tidak Bapak Ibu? Nah tampak dia sekarang Ustaz letak belakang ini. Tampak atau tidak lagi? Tidak. Walaupun Bapak Ibu tidak bisa memandang wujudnya, apakah dia tidak ada? ada. Apakah dia tidak wujud? wujud? Kalaulah dia ada dan wujud Bapak Ibu, kenapa Bapak Ibu tidak mampu memandang dan menyaksikan wujud dirinya? Apa jawabannya? Terlindung. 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 Ada yang berani tampil beda? Kalau dia adalah wujud, dia adalah nyata. Kenapa Bapak Ibu tidak mampu memandang dan menyaksikan wujud nyata dirinya padahal dia adalah satu-satunya? Jawabannya Bapak Ibu, karena dia belum mewujudkan dirinya. Dia belum menampakkan dirinya. Barulah nampak wujud nyata, lihat terang dan nyata pada saat dia telah menyatakan dirinya, mewujudkan dirinya dan menzahirkan dirinya. Allah itu batin. Batin jangan dibilang tidak ada. Dia ada, dia wujud, dia terang dan jelas. Kalau dia adalah wujud nyata terang dan jelas, kenapa kita belum mampu melihat dan memandang akan wujud nyatanya dirinya itu? Karena dia belum menzahirkan dirinya. Baru kita mampu memandang yang batin itu pada saat yang batin itu telah menzohirkan dirinya, telah menampakkan dirinya. Ketika dia telah menzohirkan dirinya, menampakkan dirinya, maka yang zohir itulah sebenarnya kenyataan yang batin. Inilah yang dikatakan, yang zohir itu kenyataan yang batin. Nyatanya batin itu kena zohir, nyatanya zohir itu kena yang batin. Pertanyaannya Bapak Ibu, kalaulah yang zohir itu kenyataan yang batin, sebenar-benar yang zohir itu adalah yang Zahir, atau sebenar-benar yang zohir itu adalah yang batin Bapak Ibu, yang batin lah sebenar-benar yang zohir, yang batin itu zahir dia, ya. maka yang zohir itulah dikatakan kenyataan yang batin. Kalaulah yang zohir itu kenyataan yang batin, yang zohir itulah sebenar-benarnya yang batin itu. Asia ah, apa yang batin tadi itu yang telah zuhir itu adalah Allah maka jangan dibilang Allah itu batin juga lagi jangan dibilang Allah tuh gaib juga lagi siapa yang mengatakan Allah itu masih gaib dan masih batin maka itu apa namanya itu Bapak Ibu ah, itu yang butuh sangnya itu dah ya kopiah sudah ditonggokkan di kepala ini dicari juga kopian mana lah kopiah padahal ditonggokkan di sini ya baju udah dikanakan dipakai dipasang dicari juga baju itu lagi artinya butuh itu bapak ibu Allah wujud nyata dan terang kalau Allah itu wujud nyata dan terang bapak ibu kenapa kita tidak mampu memandang wujud nyata dan terangnya Allah itu karena dia sudah tertipu memandang bentuk dan rupa dia masih memandang masih ada juga wujud yang lain selain daripada dirinya padahal wujud yang lain nggak pernah ada kalau ada wujud yang lain selain Allah, berarti Allah itu belum ahad itu. Allah itu belum tunggal itu. Padahal Allah itu menjelaskan dirinya, Kul huwallahu ahad. Katakanlah bahwa Allah itu ahad, esa, dan tunggal. Kalau dia adalah ahad, esa, dan tunggal, maka segala sesuatu inilah wujud nyatanya diri yang ahad itu yang sebenarnya benarnya, apapun bentuk dan rupanya. Ada di sinilah Allah ajarkan kita melalui lisan nabinya siapa yang ingin melihat diri yang batin itu yang telah wujud dan yang nyata maka memandangnya melihatnya itu adalah dengan pandangan Basiro disitulah nabi mengatakan ra'aituhu bil fuadi wa lam arahu bil ain aku melihat Allah itu dengan fuad mata bas basiro. dan tidak melihatnya dengan mata yang sur ini Rabbi, bi robbi. Aku melihat Tuhan itu dengan Tuhan. Tu bil robbi. Aku melihat Tuhan itu dengan mata Tuhan itu. Maksudnya kata Nabi. Inna Kamu tidak akan pernah bisa melihat dan menyaksikan Allah. Walaupun Allah itu wujud nyata, terang dan maha jelas. Kamu tidak akan pernah bisa dan mampu melihat dan menyaksikannya itu. Kecuali kamu benar-benar mati Bapak Ibu. Orang yang matilah yang bisa melihat dan menyaksikan Allah itu. Lalu mati yang bagaimana yang dimaksud oleh Rasul? Maka tunggulah pesan-pesan berikut ini.